Nunaqarfik una Uummannap eqqaaniittoq Illorsuit. Isigiinnarlugu alianaallunilu nalinginnaarluinnarpasikkaluarpoq. Nunaqarfilli qanillilluinnaraanni suna tamarmi kusanartuinnaanngilaq. Qaammatit sisamat kingulliit anartaajaassoqaranilu eqqaavilerisoqanngilaq. Innuttaasullu nammineerlutik anartaajaallutillu eqqaavilerisariaqarput. Tamannalu qatsulluinnarpaat. Takorluulaariaruk. Anartarfiit sissami kuinngikkutsigu illakkunnga koortannguan kuerartarpugut nammineq. Tamatumalu saniatigut. Tassa nammineq qaqqamajussorlugit eqqagassi eqqartarpagut. Pissutsit piviusut tassa taamaapput. Illorsuarnimi qaammatit sisamat sinnerlugit aalaakkaasumik anartarfilerisoqaranilu eqqaavilerisoqanngilaq. Maani Nuummi eqqaavilerisut nalinginnaasumik sulileruttorput. Nunaqqatimillu ulluinnarni taama atugaqarnerat takorlooruminaatsippaat. Soorunalimi nukkiornarpoq eqqaavilerisuuneq, taavalu saniatigut akiuussutissamik aamma kapitittariaqarami eqqaavilerisuussagaanni. Illorsuarmiut anartarfiit siparniisa silamut kuerarnerat namminneq isumagisarpaat. Eqqakkallu Eqqaavissuarmut nunaqarfimmiit 500 meterisut ungasitsigisumiittumukaallutillu ikuallattarlugit. Tamakku isumagisarnerat peqqissutsimut ajoqutaasinnaammat akiuussutissamillu kapineqarsimannginnamik ernumapput. Qoorsuunnersuat, naannguunnersuat, timmiunnersuat. Taakku atugarigatsigit aasarli immaqa upernaarli. Nunaqarfimmi 70 missaani inulimmi anartarfilerisoqarniarnerup eqqaavilerisoqarniarnerullu ajornartorsiutaanera Qaasuitsup Kommunianiit arlaleriarluni inuttassarsiorneqartarsimagaluarpoq iluatsinngitsumilli. Indtil nu har det været sådan, at de folk, der bliver ansat, de stopper rimelig hurtigt. Inuit sulilertaraluartut ingerlaannaq unittarsimapput. Anartarfilerisuunermiit eqqaavilerisuunermiillu allaanerusunik suliaqarusuttarput. Taamaattumik assut sulilersitsiniarneq ajornakusoorsimavoq. Nunaqarfimmiussallunilu nammineq qinersimagaluarlugu annat nammineq kuerarunnaarnissaat eqqaaviillu assartorlugillu ikuallattarunnaarnissaat Illorsuarmiut qilanaarilluinnalerpaat. Taamaaginnarami erloqinarneq. Qaasuitsup Kommunianit nalunaarutigineqarpoq. Eqqaavilerisussarsiorlunilu anartarfilerisussarsiorneq suliariumannittussarsiuunneqaqqilersoq. Tamatumanilu nunaqarfinni aqutsisut aamma suleqatigineqartut.